Dito, pagkanong-kanong, Mandaluyong yung kaarang niya. Ano province? Mindanao. Jinsan. Oh. Baka na. And we support in the red corner, Eric Ramada. Round 1. Our referee in charge, Kevin Paul. Unahan mo. Yun. Unahan mo, buksin mo. Bang! Galaw. Boom! Nice one! Buksing. Boom! Luwag, labay, dagan. Piki. Oh. Boom. Huwag kayo makasarap, drive. Huwag kayo makasarap. Ay, patutok. Boom. Bang. Nice one. Luwag. Buksingin mo, labay ah. Japin mo. Buksing, labay ah. Hindi mo ko sarap na magpundo ka. Kasi... Yan, labay ah. Ganun lang, hindi na lang. Ano sa tiyan? Oh, yan. Pagkay ka sa ano niya. Ano sa tiyan? Yan, nice one. Bantay sa batok. Unahan mo lagi. Daghana. Bang, sige yan, nice one. Sige. Daghana, taas baba. Yun, oh. Bang, nice one. Okay. Maintain lang.
Mintin lang, mintin mo lang ha. Round 2. Ayaw pasit, ayaw pasit. Ayaw pasit. Yan, unahan mo, ayaw pasit. Boom, yan, bang, yan, bang, nice one. Oh. Boom, yan. Ayaw pasit, ayaw pasit. Boom, yan. Ya, buksing nga, buksing nga. Buksing nga. Una. Ikan sa ulo ha. Babatas. Yan. Damihan mo pa. Babatas. Bang. Ulo, bantas sa ulo. Tayo sa batok. Una. Kabit. Apat. Bang. Oh. Unahan mo lagi. Oh. Daghan na. Yan, daghan na. Oh. Lalim. Oh. Ingat ha. Taas lagi yung kamay, huwag kang magpundo. Ayaw basit. Alis. Sapin mo, malis ka. Round 3. Okay. Yan, alis. Oh. Alis dyan, Alis. huwag kang magpundo. Okay. Hablig sa taas agad. Brian, ito yung sinabi ko. Layo. Okay, luwag. Boom. Marami. Boom, nice one. Sige pa. Sapa. Bang, dami mo. Hampas, Bray, sa bandang balikat, Bray. Hampas. Kigi. Hampasin mo sa bandang balikat. Bang, oh, iba. Sapa. Ulit. Oh, ulitan. Ganun yung gagawin mo, Labay. Jabin mo lagi, jabin mo. Sige, sige. Unahan mo. Una mo. Boom, yan. Oh. Alis dyan, alis. Okay. Tingnan mo lang. Okay, labay. Oh. Bigla, tahablag. Oh. Baba masyado, Red. Mababa. Okay. Huwag kayong muko dyan. Damihan mo. Okay, damihan mo. Oh. Wala kang bigla. Oh. Okay. Magulang na talaga yan. Sirik pa. Yan.
Buksi nga. Oh. Yan, buksi nga. Gi, taas pa pa. Alis dyan, huwag kang magpundo. Oh. Oh, gi, bang, gi. Oh. Oh. Gi, kontay pa, gi. Oh. Ganun talaga, wala. Okay. Winner in the blue corner.